Dan dong saking pengennya diperhatikan tu, dong sonde peduli dong tu dihargai atau sonde. Sementara pesta. Sementara pesta baru jam 12 malam, gunung meletus, cok. Gunung dong meletus bilang itu bagian dari acara. Guru diduga cabuli siswi SD di Sabu. Waduh. Selamat malam, teman-teman semua. Selamat malam, selamat datang di podcast Pagar Besi. Orang Pagar. Jujur, Viko, beta su agak malu. Awal-awal beta masih semangat, tapi su episode 8, su agak malu. Katong ganti sa, Bos. Jang orang pung pagar. Kak Riji ada saran apa kira-kira? Sabar, dia pung motivasi apa bosong bilang orang pung pagar? Biar katong kuat seperti pagar. Wow. Ih, lu ni. Maksudnya orang pung pagar, kenapa orang pung pagar? Kenapa son katong pung pagar? Karena beta son punya pagar. Ih, lanjut, lanjut. Capek. Ah, itulah. Oke, dia teman-teman. Itu, Bos. Bukan motor saya. Gangguan banyak. Bukan motor saya, Bos. Selamat malam, teman-teman. Kembali lagi dengan katong di episode 8. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Kembali lagi di podcast kecintaan warga Kota Kupang. Iya. Sangat dicintai masyarakat. Malam katong bersama sapa, Viko? Katong bersama sapa, Doni? Katong bersama sapa, Kaka? Aduh, semua kompak nih. Katong bersama Kaka Richie Rich. Halo, teman-teman. Halo, Bapak Doni, dan ini harus formal ke minggu lalu ko sonde? Boleh, boleh. Kalau minggu lalu memang formal, episode 7 formal. Beta nonton be capek. Selamat malam, Saudara Viko dan anak Richie. Silakan, Bapak Richie. Kayak mau sambutan orang mati, ya. Son, itu bukan orang mati. Apa? Oke, teman-teman. Oke, waktu 2 menit untuk Kaka memperkenalkan diri. Halo. Tiga, dua, satu. Apa gitu? Ya. Formal. Halo, teman-teman penonton, bisa nonton Pagar Besi ini, kita son ada kerja. Minta maaf, teman-teman podcast Pagar Besi. Halo, beta nama Richie dan beta ini orang dua pung kawan. Ya. Ya, ini katong pung kawan. Itu menandakan apa? Kalau Kak Richie pung kawan yang tua dong son ada lai semua. Akhirnya dia berteman deng kami yang masih di bawah-bawah. Ya, kenapa dulu harus taruh tua di sini? Oke, yang berumur, berumur. Ya, berumur. Soalnya yang ini, ada tiga orang yang su jadi pemain bola, Kaka. Hah? Sapa tu? Sapa tu? Diego Maradona. Ah, itulah. Yang kedua, yang kedua. Yang kedua. Ini Pele. Yang ketiga. Atep. Dua su meninggal. Dua su meninggal. Makanya tinggal Atep sekarang. Tapi Atep su pake di episode 2, Bos. Deng Gabrafi su pake Atep. Ada yang lain? Sana lewat. Cepat sebelum slide kan. Jadi malam. Oke, selamat datang teman-teman penonton. Katong datangkan langsung dari Rote. Ya. Ya. Tadi nae bahari aman? Aman, aman. Betulan. Aku masih bae, bae, bae. Bukan bahari, cok, dong naik feri. Bahari, cok. Bahari bukan feri. Ko feri deng, oh, sama? Ih, tau, ma. Beda. Bahari deng feri sama ko beda? Beda. Beda? Beda. Kalo bahari tu dia, lu ABK? Dia MBG. Tapi betul, ini katong penonton, katong datangkan langsung dari Rote. Katong yang bayar uang tiket semua-semua. Pulang nanti minta di Vians sa. Vians ni media terbaik. Wah. Sabar ya, katong baru episode 8, tapi Viko pung putar balik su banyak. Minta maaf. Tapi boleh tanya, Bos? Boleh, boleh, Bos. Silakan. Ini gangguan paling rusak apa yang bosong, ini kan di pinggir jalan nih. Gangguan paling rusak apa yang bosong, ini kan satu lewat nih. Satu, ya. Boleh. Yang paling parah, bosong pernah. Ini, lampu jato. Lampu ini, lampu itu jato. Jato. Itu mistis, kalo itu mistis. Iya. So itu pas katong bahas tema horor, Bos. Oh, gitu. Jadi teman-teman yang penasaran tema horor di episode 3. Asik. Episode 3 bukannya deng Brafi? Iya, itu horor. Karena dong bilang Kabra muka miring. Suara muka miring, cok, astaga. Aduh, Kak Richie selaku bintang tamu. Sekarang lagi sibuk-sibuk apa, Kaka? Dia kabur dari kerjaan. Oh iya, kerja. Ada buat apa? Ada panderen di mana, Bos? Oh. Masih gali-gali awal. Begini ya, begini ya. Kalo mau bilang gali panderen, beta ni penampilan lebih rapi dari Dan beta lebih rapi dari Viko. Beta yang gali panderen. Boleh, boleh. Begini ni gali panderen dari mana? Ko kenapa bintang tamu omong lu kacangin bintang tamu bagitu. Oh, iya. Doni. Sorry, Kak. Maaf. Ini su 8 episode. Soalnya kalo sibuk, sibuk persiapan Iluk Mati Lima. Asik. Anjay. Awal-awal langsung promo. Iluk Mati Lima tu apa, Kaka? Belakang lupa. Iluk Mati Lima tu apa, Kaka? Iluk Mati Lima tu show stand up dari From Horror Comedy Club. Jadi buat teman-teman yang mau nonton bisa beli dia pung tiket di sini. Wah. Bisa toh? Bisa, editor bisa. Di sini juga bisa. Di sini juga bisa. Sana, di sini, sana, di sini. Baik, terlalu tersembunyi. Oh, di situ bisa, situ bisa, bisa. Bisa aja, Bos. Oh, jadi sibuk-sibuk memang. Yo. Dan Kak Richie juga ini stand up comedian, teman-teman. Ya. Su banyak panggung yang beliau lalui. Iya. Betul, lumayan lah. Ada panggung menari. Yo. Boleh, boleh. Lagi? Lanjut. Menyanyi. Dance. Dan bercanda ria. Iya. Apa itu? Kenapa? Coba, coba. Tapi katong, ya, Kak Richie datang ini sebagai pemain pengganti, menggantikan Andro yang jatuh sakit. Iya, kasihan, betul. Andro ini apa? Kena tampar setan. Oh, abis podcast minggu lalu kan kena tampar setan. Iya, kena tampar setan. Orang setan agak kuat. Iya. Dia ditampar fakta yang begitu sakit tentang naik Clio, teman-teman. Jadi, Amfoang, Amfoang seluruh. Aduh. Oh. Menurut lu orang Amfoang setan-setan? Sonde sih. Oh. Atau menurut lu? Tidak dong. Kenapa jadi begini sih ini podcast, Tuhan, episode 8 hancur. Ya, teman-teman. Episode 8 hancur. Maaf, karena beta tadi be baru bale dari kampung, jadi be belum terlalu tau dia pung ritme Kupang. Dari kampung, kampung mana tu? Tapi menurut Kak Richie. Kenapa lu alihkan? Kenapa alihkan? Harusnya lu lanjut. Harusnya lu lanjut, Bos. Aduh, kasihan. Menurut Kak Richie, manusia lebih suka diperhatikan atau dihargai? Langsung tembak-tembak saja. Ini dep nama ni pertanyaan pemantik. Oh, gitu. Oh, iya. Oh, gitu. Kalau menurut beta tu, manusia tu kalau sekarang ya, lebih suka di, tunggu dia lewat. Lebih suka diperhatikan. Kenapa tu? Ya, suka cari validasi aja di media sosial. Oh iya, sebetulnya. Dan dong saking pengennya diperhatikan tu, dong sonde peduli dong tu dihargai atau sonde. Oh, betul. Dengan cara dong buat konten mulai kayak sembarang-sembarang tu, kayak buat konten nih, sembarang. Kayak itu yang kemarin bukan konten, nah. Yang mana, yang mana? Yang di NTT terkini ko NTT apa? Yang mana tu? Yang dia maki dia pung nona pung bapa tu. Oh, itu be son tau, be belum tau. Lu belum lihat? Au, itu lucu le. Dia maki dia pung nona pung bapa. Itu sonde konten, Kak. Itu sonde konten, ya. Kebetulan dia maki, dia pung bapa tersinggung langsung. Itu kasus. Orang tua sapa yang mau kena maki dari anak kecil, Bos? Tapi begitu, maksudnya, sekarang tu orang saking pengennya di-notice, dong tu son peduli dong tu dihargai atau sonde. Begitu. Oh. Kalau menurut beta ya begitu. Kalau menurut lu, Viko, karmana tu, Bos? Kalau menurut lu, Doni, karmana tu, Bos? Kalau beta, tembak-tembak sonde mas. Beta setuju dengan Kak Richie, Bos. Begitu ya. Jadi tadi kaka bilang apa, nanti bos tinggal dengar ulang sa. Oke. Oke dia. Pertanyaan pemantik kedua, Doni. Menurut kaka le. Memang brengsek kan. Mana yang sabar, sebebas apa dia pung omong? Sebebas mungkin. Sebebas mungkin. Karena ada bip. Jadi selagi kaka omong aman, kaka. Oke. Contohnya kayak di sini, di sini. Digabungkan jadi apa tu? Ah, sudahlah. Nanti dong bip. Apa dia pung bip dari itu? Cuma aman, orang son bip dong dua kan orang baik. Sonde mungkin kena bip. Oh iya, betul itu, cuy. Ah, itu bip. Boleh, oke lah. Di sini bebas, di sini bebas, di sini bebas. Teman-teman. Dari tadi yang kaka kasih itu menurut kaka ke apa dia pung nama? Su pindah. Tapi kaka ni, tapi kaka ni. Begini Viko, ada orang cara tanya begini. Kaka su berapa lama stand up ni? Sabar, ini su berapa episode sih, ko belum padu tu. Setuju sonde. Be mo baca maka bikin ganti. Sonde profesional lagi. Silakan, Bos. Bos sebagai, makin kurang, Bos, sih. Bos sebagai podcaster profesional. Sonde, ini malam bosong dua pung reputasi akan kembali. Setelah minggu lalu, bosong dengar pidato. Iya, karena kemarin tu dia punya apa ya, kayak tingkat ketawa tu kurang. Iya. Karena Viko dong dudu dengan orang yang memang son bisa di itu, dia son ada, dia pung selera humor son ada. Dia tu kayak, dia pung hidup tu memang untuk politisi, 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 untuk cari kesalahan tadi itu. Oke, lanjut. Jadi ini lu ada omong Asten ni? Iya. Tapi harus dapat satu akui, kemarin tu Asten keren, Bos. Iya. Dia bahas-bahas politik, maksudnya dia aktivis. Nonton full sih. Dia aktivis, dia aktivis. Jadi bahas tentang Keresahan masyarakat kecil. Asik. Jadi katong yang masyarakat kecil dudu dengar sa. Oh, beta kira masyarakat kecil ni yang kate-kate. Segini. Di sini ada Ical Kate, dengan ada Usmini, ada Ucok Baba. Ucok Baba. Dengan di sini. Su bagus-bagus kena bip lai. Sial. Astaga. Padahal su bagus tu ni. Kenapa harus punchline bip? Biar orang penasaran, Bos. Penasaran. Oke. Penasaran. Biar orang lebih datang nonton langsung di sini sa, Bos. Lama-lama kata ini ni su mulai ada tribun. Penonton mulai banyak. Berarti ada jual tiket di depan sini. Iya, betul. Dan dong tiga semua tukar jadi gelang. Sama ke di mana? Di I Lucu Mati 5. I Lucu Mati 5 nanti akan ada tanggal berapa tu, Kaka? Tanggal 18 Juni. Juli. Juli. 18 Juli 2025. Doni, tadi lu bilang lu baru pulang kampung to? Ya, betul. Kata son ada topik sekarang, lu cerita lu pung selama lu di kampung. Ini topi. Oh, sorry, sorry, sorry. Ah, itulah komedi saya. Itulah komedi saya semakin menurun karena saya pulang dari sana. Ya. Apa yang mau lu ceritakan lu pulang kampung? Itu lu pung kampung atau memang lu pi pasiar? Son, son, be bukan pulang kampung. Di mana tu? Be pi di ini, be punya kampung pung kampung tetangga. Begitu. Asik. Di Larantuka, be kemarin pi Larantuka. Lu pung kampung asli di mana? England. Wih, siap, keren. Soalnya be dari sini. Mana? Adonara, Bos. Di England Adonara pun jauh le, cok. Kan dua satu kampung. Bisa tolong ko, bisa tolong ko. Soalnya kemarin be pulang Larantuka, pi acara sambut baru. Sambut baru? Oh. Weh, Bos. Sangat penting ya di acara ya. Memang bagi kaka dong son penting. Tapi beta juga pernah sambut baru, anjing. Itu toh, berarti, ya itulah. Tapi penting, penting karena dia tu ini, dia punya ini, istilah sa punya adik laki-laki begitu. Son enak sa kalo dia sambut baru, son ada. Sapa mo tikam babi le, Bos? Jadi kemarin lu dipercayakan tikam babi? Ya. Anjay. Tikam 16 kali, babi lari. Astaga. Pasti, Doni ini kan komedian ni, komika ni, pasti kalo pulang kampung bagitu perjalanan jauh pasti banyak materi, banyak. Coba dolo, coba dolo. Jadi begini, Viko. Kemarin be dari Kupang jalan tu jam deng kapal feri ya. Siang hari Kamis tu, be pi hari Kamis jam 12 tu. Naik jam 12, 12.30 be su mabok. Jadi be tidor 12.30 sampe jam 4 subuh, di Larantuka be tidor sa. Jadi beta bercerita dalam mimpi sa, Bos. Lu mau dengar beta mimpi dalam mimpi? Coba, coba, cerita lu mimpi lo. Beta bermimpi ini, dia kembali. Beta su coba, nona. Coba Viko lu yang tanya, sih beta capek liat orang. Soalnya kan memang kemarin be naik, be son punya pengalaman menarik di kapal, Bos. Karena kemarin be malam kapal. Kemarin lu pi deng sapa? Sendiri sa. Sendiri sa. Oh. Soalnya cerita deng orang-orang random di kapal begitu. Sonde ada. Beta introvert, Bos. Kapal lu sendiri sa. Mau cerita deng orang-orang. Maksudnya kan ada waktu ke lu pi isap roko di dek begitu. Memang beta di malam, beta pi tu be di dek 3 sa, sampe sana tu. Oh, dek, dek, dek. Ya. Wah, tergantung usia ini. Dan jujur, di atas kapal tu be son banyak isap roko juga, karena be takut ini efek obat ilang. Karena be minum obat apa? Antimo. Ah, Antimo, supaya son muntah, oh, be mabuk na. Naik kapal dulu minum Antimo. Daripada be minum laru. Bisa untuk kapal, Kak? Iya, Bos, bisa. Oh, bisa. Iya. Oke, nice info. Antimo yang ini. Antimo yang gambar jangkar tapi. Iya. Yes, yes, yes. Kalau dia gambar ini, standar 2 itu mabuk motor. Asik. Mabuk motor karena Kalau bis, kalau bis. Kalau bis tu dia gambar ini. Dia gambar orang kan. Ih, ko motor. Saudara cerita-cerita di sana, masyarakat pung cerita-cerita keluarga di sana. Apa, lu pi berapa hari kemarin? Beta 1 minggu, sonde. Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin be pulang. Sampe Salasa sini, oh. 5 hari di sana lah. 4 hari sa, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Oh. 4 hari. Di sana tu yang paling menarik apa di sana, e? Dingin sa tu. Oh, di sana dingin. Larantuka tapi bagian dingin. Iya, bagian dingin. Oh. Kalau dingin, Oelomin ju dingin, Bos. Tapi dia pung dingin tu yang dingin. Karmana dia pung dingin? Dingin. Yang kayak ini. Sampai ke karmana? Kayak misalnya ini, lu minum ini kopi ya. Itu kopi dalam ada pake kain panas itu. Mantap. Kalau menurut kaka, pengalaman kaka terakhir kaka pulang kampung tu kapan? Sonde pulang kampung juga ya, beta pi Flores 2024. Tahun lalu itu kaka pi di mana tu? Keliling Flores. Anjay. Anjay. Apa? Apa le yang sama kayak ini, satu yang jalan-jalan ko. Kelana, yang apa? Kelana. Akbar Kelana. Akbar Kelana. Oh, iya. Richie Kelana. Sama kayak dia begitu. Sonde sih, beta pi kerja sih itu. Oh, kerja apa tu, Kak? Waktu itu katong urus debat ini pilkada. Asten deng sapa tu? Di sana tu dia bukan Asten, no Asten. Orang Flores. Orang Flores. Bisa, bisa, bisa. Oh, jadi terakhir kaka pulang pi Flores tu 2024? 2024. Hal apa yang menurut kaka paling ini identik dengan Flores tapi di Kupang tu sonde ada? Apa ya, orang sana terlalu suka makan ikan kering. Yes, apa dong ini, ikan sembe? Apa, apa? Ikan sembe, sembe. Itu kayak ikan gelang lah. Ikan asin begitu tu. Oh ya, ikan asin. Oh, ikan asin. Ya, ikan asin tu. Dan yang di sana tu, yang beda dari di Kupang, di sana orang terlalu kuat minum kopi, bos. Yo, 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 betul, betul, betul. Beta 2024 pigi tu, pernah satu kali beta karena, jadi itu kan 2 bulan katong kerja. Jadi setelah 1 bulan beta pulang, karena beta sakit beta pulang. Jadi beta kembali lagi pas Lewotobi itu meletus. Oh, itu November, November 2024. Ah, itu kan. Jadi, Lewotobi meletus. Oh. Jadi katong jalan lewat yang daerah yang kena letusan gunung tu, itu warga dong santai sa. Hui. Jadi dong pung rumah ni di atas ini, di atap, seng tu. Di atap tu. Abu, abu. Abu semua, tapi dong di bawah minum kopi. Apa itu bencana? Kami sudah biasa. Iya sih, tapi kayak memang betul kak. Soalnya ini be su pengalaman agak jauh ini, kemarin be pi magang tu. Dong pernah undang katong pi acara nikah ni di kampung yang di bawah kaki gunung Lewotobi. Sementara pesta. Sementara pesta. Sementara pesta baru jam 12 malam gunung meletus, cok. Gunung dong meletus bilang itu bagian dari acara. Dong kira ini acara, dong kira tanda orang tutup acara deng gunung. Kalau di Kupang kan tutup acara deng kembang api dong pake gunung. Gunung meletus, sumpah, gunung Lewotobi, sumpah. Sungguh. Dan itu orang kayak biasa sa. Iya, iya. Karena dong ini rasa tu, dong punya ini, apa, kampung tu di bawah kaki gunung to. Jadi gunung punya lahar tu akan meletus pi luar. Iya. Dong tu sonde, di bagian bawah sonde kena. Oh, jadi dia pung abu sa. Dia pung abu sa. Oh. Jadi dong tu kayak pake masker tu. Kayak tinggal mata sa. Tetap joget. Oh. Dong tanya, kenapa? Sonde joget, bos, orang Flores, bos. Betul. Be kan pi beta ini, apa? Ini tanya to, kenapa kaka dong pake masker? Abu. Supaya ini son bale masuk di paru-paru. Tapi mata buta. Itulah dia. Tapi kan dong tetap santai dan sambil minum kopi. Minum kopi. Karena di sana tu kopi tu bikin rileks, bikin santai. Kalau di sini, ada apa tu, Piko? Panik. Oh, kaka, ini ada UMKM yang masuk katong sini, boleh, boleh. Oke. Bercerita sambil minum. Ada UMKM, ada UMKM masuk di katong, kaka. Ini dari yang mana? Yang mana sa? Ini sa. Masuk kan tuan rumah to, kasi beta. Ini dari Panik Street Food and Drink. Kasih tepuk tangan dulu untuk Panik. Yo, iya. Ayo, orang Rote, tepuk tangan orang Rote. Mari katong tepuk tangan orang Rote. Boleh, boleh minum. Boleh, Kak, silakan sambil minum. Sambil minum. Solusinya Panik. Ya, kalau panik solusinya apa? Panik. Sekali lagi, panik solusinya. Panik. Sekali lagi, panik solusinya. Panik. Maksudnya kasi habis durasi di begini-begini. Iya, bos, ini 2 jam nih. Jadi buat teman-teman yang penasaran dengan ini, dia punya IG tu ini Panik Street Food and Drink. Iya, betul. Dia tu tempat di mana ni? Di Jalan Palapa. Jalan Palapa. Oh, iya, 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 tahu, tahu. Pokoknya dia di pinggir jalan situ sa. Tahu, tahu. Sebelah kanan, sebelah kanan. Dekat bengkel apa? Bengkel ban. Bengkel ban. Bengkel Hankook, Hankook. Hankook, Hankook. Jadi buat owner bengkel boleh lah. Anak kerja dong, anak kerja dong kasi. Lempar-lempar velg di sini kan. Kan mana yang cara buka ni, cok? Ini orang kampung. Oi, Palores asli bagini, bos. Su bagus lu minum kopi sa. Di tempat bagus begini. Woi, cok. Woi, woi. Panik. Panik. Panik, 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 panik. Begitu, anjing. Promosi tuh begitu, brengsek. Oh, ini bisa. Wah, wah. Panas, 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 panas. Coba yang ketiga, yang ketiga. Panu. Anjing, anjing. Ya. Itulah. Jauh sekali. Oh, berarti dia hanya sonde jual minuman, tapi ada makanan, Kak. Ada makanan, ada snack, ada jajanan. Ada apa-apa tuh? Tapi dia enak ini kopi apa nih? Ini kayaknya car. Itu kopi biji dong. Vanilla latte kayaknya. Dia punya Oreo. Kalau ini coklat, ini coklat. Tapi ini son ada kopi. Oh, ini, iya, kan beta ini. Itu kopi. Kalau ini ada rasa taro. Enak e. Dia manis tapi son bikin. Nah, kalau ini, kaka tolong kasi ajar katong orang kampung. Dia pung cara langsung pegang sa ko. Makan sa, sumpah. Ini barang ni makanan, Viko. Maksudnya, ini beta tau katong ni dari pinggiran kota, tapi jang terlalu bikin diri ke kampung juga, sumpah. Ini abon, cok, ini ada abon. Ini dia pung nama apa, Kaks? Son tau ko? Beta dari Ambon. Tapi coba, Bos, coba. Ini ada abon, ada sosis, terus ada dia pung, itu kan ada saus-saus. Oh, itu ini yang apa? Ini manis berarti. Kalau ini yang gurih. Kalau ini ganteng. Wih, mantap. Dan demi waktu. Pasha Ungu. Pasha Ungu. Boleh, coba nih kau bikin satu jokes dari minuman. Coba Kak Ricci nih. Oreo diputar di jalan Calupin. Aduh, betul. Niko, Niko. Apa ini? Masih ada roti, ada itu dong. Bisa bantu ko, Bos? Bos bantu ko. Memang komika baru tu begitu. Komika baru tu begitu. Wah, saya tidak tahu itu, Bos. Ini kayak ini. Ini ya, lu mau satu minuman, ambil situ. Begini. Apa tu? Taro. Oh. Jokes lagi sekarang, sumpah. Tapi kita coba ini, kita coba. Kaka dong boleh coba masing-masing. Silakan. Ini rasa abon. Sambil ngobrol, sambil makan ini boleh. Bisa, bisa, bisa. Jadi kayak buat teman-teman yang ada kayak ini nih bisa menemani untuk obrolan-obrolan. Iya. Kayak kawan-kawan yang mau kumpul-kumpul yang kawan kelas atau kawan kerja bisa datang langsung di ini Panik. Panik Street Food and Drink di Jalan Palapa situ, kawan-kawan, nanti bisa. Tempat nongkrong favorit juga. Iya. Iya. Beta pernah duduk di situ kayaknya berapa kali e? Buat apa tu? Buat apa? Duduk, apa, cerita-cerita dengan ini kawan itu, kalau son salah itu ada dong pung ban bocor aja situ. Ganti ban. Situ ya. Jadi kayak buat yang lagi antri di, so dia buka malam na beda, cok. Tapi sungguh, di situ terlalu nyaman kayak. Dia buka dari jam 7. 7 malam. Sampai ini. Sampai pagi. Ini orang ada kerja lain juga, cok. Iya, enak. Tapi ini enak. Sumpah, ini enak. Ini rasa abon. Ini lebih enak. Soalnya memang semua enak di Panik. Ah, enak. Netral, ya. Makasih, Panik. Suka katong. Dessert juga. Oh, ada. Dari tadi su liat masih ngajak kaget. Coba, coba, coba. Dia pung dessert ni ini, kalo dia punya ini ni, salah satu dari clan di ini One Piece. Apa tu? Clan D, The Dessert. Wah, ini penonton One Piece akan tau, bos. Apa ini, Kaks? Mau coba dia pung dessert ko? Oh, ini terlalu mantap sih. Oh, ini. Ini ada coklat, ada bubuk-bubuk. Ini Oreo ko? Son tau sih. Lu makan dulu. Itu dessert banana pudding, bos. Salah, bos. Banana apa? Banana pudding Oreo. Lu nanti ada rasa pisang, oh, iya, pisang bulat-bulat. Mana pisang? Oh, ada. Pisang utuh, cok, bukan pisang stenga-stenga, cok. Deng tandan. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Su mulai berkembang, su mulai berkembang. Baru ada ini orang Oesao yang masih potong-potong. Iyo. Enak, cok. Kalau yang kaka makan tu ini apa? Coklat sa? Roti coklat ya? Roti coklat, roti coklat. Kalau dia punya salah tu ini cream cheese, keju, ini keju. Oh, ini keju. Di varian banyak, cok, ada tiramisu, ini, oh, dengan ini taro, ini taro. Kartu taro. Ini betul ko ini? Apa? Ini memang minta orang lain, ya. Aku tak pergi. Oh, ini enak, cok. Rasa om sapa tadi, orang Oesao sapa? Om Alek. Rasa Om Alek. Dengan itu roti sosis dan roti abon. Oh, pantas, oke. Jadi buat teman-teman no yang mungkin cari tempat-tempat kumpul di pinggir jalan yang harga kaki lima, tapi rasanya bintang tujuh, bos. Woi. Minum kapala sakit hilang, bos. Betul. Boleh semarapa di Panik Street Food and Drink. Dia pung sosial media panik_street.food_and_drink. Yo, iya. Hey, terima kasih, Panik. Terima kasih, Panik. Boleh saran untuk Panik? Boleh. Ini tolong kasih pendek lu pung nama Instagram. Orang susah ingat, bos, sumpah. Oke. Coba kayak ini, apa ya, kayak Kayak agak panjang. Memang lu makanan dan minuman enak, tapi kayaknya Instagram tuh kurang top of mind begitu tuh. Wah, kayak orang susah untuk ingat, ah. Iya toh, maksudnya kayak apa kek begitu tuh. Tapi ini enak, bos. Tapi enak, memang makanan enak. Menurut kaka saran nama IG yang bagus untuk Panik apa? Kalau dari Viko, saran nama IG yang bagus untuk Panik. Yang bukan bagus ya, kayak yang lebih mudah diingat. Yang catchy begitu. Yang orang tuh kalau dengar itu nama username tuh langsung pikir, "Oh, ini Panik." Dan mudah diingat. Beta punya @panik sa. Panik. Begitu sa. Lanjut, bro. Lanjut, bro. Lain sekali. Buat katong dari Vians ada mau cari ini volunteer untuk apa? MC baru, teman-teman, mungkin ada yang berminat bisa ganti Viko nanti. Boleh. Tapi enak juga ya, podcast ini banyak. Banyak. Kalau di Pagar Besi podcast banyak, makanan banyak karena katong ni media yang terpercaya, banyak orang percayakan katong untuk promosikan dong punya ini produk. Iya, karena katong tu diakui bukan mengakui, Bos. Tau, lain kali begitu kasi tau supaya bisa makan duluan. Tadi su makan, ini su ini ni makanan dari Panex enak le. Baru makanan, ini makanan berat, bukan makanan ringan, kayak lapar-lapar makan ini, wih, lumayan, cok. Iya. Kayak makan taro 16 juga kayaknya, wih, Bos. Dan katong, dan dari Vians Media tu kasi promo gratis buat UMKM, UMKM. Jadi buat UMKM yang mau masuk, silakan. Panex minggu depan mau masuk lagi, boleh. Ya. Gratis, ya? Gratis. Gratis, boleh. Atau kaka ada? Tapi dia pung UMKM ni harus makanan dan minuman atau bebas? Boleh, kayak baju, topi. Minyak angin. Minyak kemiri, minyak kemiri bakar. Mungkin dari minyak, aduh, harus bakar. Tapi bisa, tapi bisa. Atau dari Myphone Kupang yang mungkin mau kasi iPhone ke katong, boleh lah. Boleh. Itu bukan UMKM. Terlalu raksasa tu. Dia UMKM, tapi huruf kapital semua. Oke, itu. Tapi sumpah Panex ini enak, cok. Dia punya enak tu diakui bukan mengakui, Bos. Asik. Masuk topik tu. Ini kata mau bridging, lu jangan begitu, mau bridging, Bos. Masuk topik tu. Ay, tapi orang-orang tu banyak kayak ini, apa, pengen diakui. Apa? Apa, apa, apa? Beta, apa tadi maksud ulang? Mengakui bukan diakui bukan mengakui. Nah, harusnya kan kayak diakui dan orang lain yang akui katong, bukan malah katong yang kayak begitu ko dia maksud? Beta bingung, coba jelaskan dong. Maksudnya, basong dua ni baca briefing ko sonde sih, sumpah. Be baca lo, tadi basong Viko kirim kasi beta siang ni beta baca lo. Be minta tolong kaka baca ko kasi tau beta, ko kasi tau. Jadi menurut kaka, karmana kaka? Kalo beta tu sekarang tu orang lebih banyak maunya tu diakui. Diakui, bukan dapat pengakuan organik begitu. Oh. Jadi kalo dulu orang berkarya, dia pung tujuan tu bukan untuk kayak, ya dia berkarya. Dia berkarya, makanya kayak tulus sa begitu. Dia memang dia pengakuan tu itu bonus dari apa yang dia su buat, bonus dari dia punya hasil. Karya itu. Contohnya, sebenarnya dia pengen berkarya. Beta tu pernah dengar satu ini kata, kalo bukan Raditya Dika kayaknya Pandji. Dia kayak bicara untuk anak-anak, apa, stand up dong tu. Kayak bosong di stand up awal tu, bosong jangan kejar dia punya uang dolo. Yo. Bosong perbaiki bosong kualitas stand up. Karena uang tu bonus dari hasil kerja yang bosong kerja sekarang. Nah, jadi bahkan dulu tu ada artis yang, atau ada seniman yang dia tu ketika tenar panik. Iya, sapa tu? Bosong tau to? Ebiet G. Ade. Oh. Ebiet G. Ade. Bosong tau Kamelia, dia pung Kamelia sampe ke empat ke sana. Lagu Kamelia sampe empat. Nah. Son tau ni. Terlalu usia, terlalu tua. Untuk yang berusia-berusia saya. Ebiet tu bikin lagu judul Kamelia. Kamelia satu, dua, pecah. Kamelia tiga pecah sekali. Dia panik. Ini empat mau lebih pecah apa ni? Panik. Bukan pecah, karena terkenal sekali. Akhirnya supaya dia jangan terlalu terkenal, pas Kamelia keempat, Kamelia dia bikin mati. Tidak mau ni, terlalu terkenal ni, mati ai mati, mati Kamelia. Lagu keempat mati. Maksudnya begitu, artis tu, dulu tu ada titik-titik di mana dong tu, saking dong tulus untuk berkarya, ketika terlalu mainstream dong pung karya, akhirnya dong rasa kayak ini bukan dong pung tujuan untuk berkarya. Tapi bedanya dengan sekarang, ya. Sekarang tu, dong saking pengennya diakui, dong tu lakukan hal-hal yang di luar batas orang pung pikiran. Iya. Kayak gitu. Jadi menurut beta tu sekarang orang lebih pengen kayak diakui. Seperti katong pung kawan yang tukang salto-salto tu. Itu kan agak aneh tu ya, kayak kenapa lu pung konten salto gitu. Maksudnya kan kenapa? Sonde, Bos, itu olahraga, Bos. Itu olahraga. Olahraga apa yang cuma salto? Hanya masalahnya, yang masalahnya harus di tempat-tempat yang, kenapa kalau olahraga ya sudah lu salto-salto di tempat-tempat yang apa, rekam sa. Kenapa harus di tempat orang ada ret-ret? Kenapa lu pung salto tu pake order? Kaka salto di depan gerbang Undana. Kenapa cuma mau ketawa, saya sama balik cuma mau ketawa. Buat apa? Maksudnya saking pengennya lu tu diakui itu lu buat hal-hal yang kayak gitu. Oh, itu tu kayak Dia punya istilah tu katong membahayakan katong punya diri sendiri. Iya, itu ke be pernah, ayo, be lupa baca di mana. Ke ada satu seniman, dia tu sampe masuk dalam dia punya karya, sehingga dia punya karya terakhir tu adalah dia punya diri sendiri. Akhirnya dia meninggal. Mungkin be salah, tapi bisa, be lupa be baca di mana, tapi itulah, bos. Oh, jadi kayak salto-salto sampe mati. Maunya kayak berkarya boleh, tapi katong jangan jadikan katong punya diri itu sebagai katong punya karya begitu. Yo, boleh. Contohnya kayak tadi, itu tu memang dia baru karya kecil, belum besar. Mungkin dia tambah panas, dia salto dari pemancar. Atau dia salto dari Oesao sampe Belo. Maunya kayak, kalau dia punya kawan sa mungkin sampe siku Manado su togor. Cukup, cukup, jangan bela, cukup. Oh, itu tu mungkin dia su ada kawan, nah. Jadi kayak atau memang dia punya kawan tapi brengsek ya dia pung kawan. Ini mantap, ini mantap. Dia pung kawan yang komen bilang, "Salto di Undana," salto, itu dia pung kawan tu. Salto di Retret, itu dia pung kawan tu. Dia pung kawan. Mungkin dia tu kayak, ai, tapi kotong jangan bahas dia, Cok. Ini terlepas dari dia tadi, ya. Itu contoh, makanya kayak tadi kan, dari bilang berkarya atau kadang katong pengen buat, katong berkarya tu yang kayak mau harus orang akui, oh, ini kayak, tapi sebenarnya sonde perlu harus sampe segitunya sih. Buat ya sudah buat sa. Kayak ini, dia karena demi mau menjawab orang punya ini, itu kan hanya penggemar punya rasa ingin apa, saya mau lu salto di tempat-tempat yang begitu to. Padahal sebenarnya son harus di situ, lu bisa salto, sa lu pi Tamnos. Mungkin dong tu, dong salah artikan apa yang dulu Panji pernah omong. Apa tu? Apa tu? Sedikit lebih beda, lebih baik dari sedikit lebih baik. Iya. Iya. Betul. Hanya masalahnya lanjutannya tu harusnya yang masuk akal. Oh. Yang masuk akal. Maksudnya kan apa kok salto, konten salto. Kalau kayak ini. Tapi salto mantap. Ya, saya juga mantap. Tiko tidak mantap. Saya juga mantap. Tiko tidak mantap. Harus disapu. Jadi itu tu kayak, kotong harus, boleh, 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 makan. Kotong harus bedakan ini mana yang pujian di kotong punya medsos tu, kotong bisa beda, maunya kayak ini dia mau jebak beta atau kayak memang dia mau betulan puji. Atau kadang tu kayak mana orang lain ni kadang kayak senang liat kotong susah to. Jadi katong semakin aneh, semakin senang, na dong mulai request aneh-aneh tu kayak, "Kaka, tolong salto sambil piko semen." Woi, jadi kayak, "Kaka, tolong salto di Raknamo." Kaka Rafi marah, marah, marah. Kaka Rafi tilong. Oke. Kenapa harus menyinggung orang luar? Dah, Om. Yo. Atau dia bilang, "Salto di kawah Lewotobi." Weh. Di tampa orang acara. Apa? Ya, tapi memang begitu. Ini apa? Dan itu juga mungkin ya pengaruh sosial media ju sih, karena dia buat itu tuh di sosial media, jadinya tarik banyak perhatian toh. Nah, masalahnya perhatian yang orang kasih ini aneh-aneh, menjebak dia takutnya. Iya, nah, maksudnya itu contoh, itu contoh. Tadi kan dia pung salto ini contoh. Mungkin bisa pi ketong-ketong yang lain yang konten di sosial media ju. Yo, betul. Kayak waktu ini Pagar Besi awal-awal karena hujan. Itu juga katong kan sampe kayak, ya katong harus buat karmana, tapi ya sudah, son usah harus ikut orang punya ini. Iya, terlalu ikut orang pung mau to, katong tetap buat sesuai apa yang katong bisa sa. Oke deh. Karena katong tu sonde bisa membahagiakan semua orang, Cok. Betul, betul, betul. Intinya katong, karena menurut beta, Bos, kalo katong buat sesuatu, intinya, misalnya contoh beta. Selalu ada orang yang son suka. Ya, contohnya kayak dalam beta buat beta punya materi stand up sa. Pasti sa ada yang, ada misalnya dari 10 orang ni, yang dua tu sependapat deng beta. Yang tujuh tu ini, iko kawan pi rote. Kenapa harus pasangan rote? Mantap. Mantap, mantap, mantap. Waduh. Itulah. Susah sekali. Jadi, menurut ini, kaka tu lebih baik katong ini. Makanya baca. San, tapi Kak Rich ini su stand up lama to, makanya su dari berapa, su berapa tahun? 2014 berarti su berapa tahun? Enam, 12. 12 tahun. 12 tahun. Wih, lama, Cok. Su di mana sa? Makanya kaka su pernah stand up di mana sa? Di waktu kuliah, beta kan dulu kuliah di Malang. Oh, iya. Oke. Jadi, ketemu anak-anak stand up Malang dulu. Oh, anjay. Ketemu yang sekarang mulai di TV-TV itu dulu beta ketemu. Sapa tu, sapa tu? Dewangga, kayak Dewangga begitu. Oh. Dewangga yang Suci, kemarin Suci 12. Suci 12. Nah, itu tu beta awal-awal tu ketemu dia baru awal-awal stand up pernah. Kayak gitu. Itu 2000 berapa? Oh, berarti ini kaka stand up duluan dia kayaknya? Duluan dia malah. Anjay. Tapi dia sukses, kaka. Betul, betul. Ini su jadi. Itulah orang yang taat berkarya. Ya, betul. Jadi tetap berkarya sa. Iya. Makanya kan Dan ini kaka pung, mungkin kaka pung target di dunia stand up, my target di stand up ya paling ya bisa berkarya sa gitu to. Bukan, beta stand up bukan jadi hal yang utama. Oh. Maksud beta tu suka stand up, tapi bukan jadi yang mata pencarian, ke selingan sa begitu. Yo, kayak untuk seru-seruan. Kayak bos, kayak pikiran di tempat kerja. Stand up. Ya, betul. Makanya kan kalau katong open mic tiap Jumat tu beta bilang, ini tempat katong seru-seru saja, gitu. Sonde yang harus, kaka sonde yang harus beta kejar, beta harus naik dari stand up ni, beta harus hidup dari komedi. Ada, ada. Harapannya begitu, pasti ada. Target-target di stand up ada, tapi sonde target yang muluk-muluk. Kalau kaka sebagai stand up ni, kaka lebih, itu kamar pertanyaan su di RRI le. Boleh kasi di sini. Boleh kasi di sini. Kasi sa. Tapi kaka lebih suka dikenal orang banyak tapi sonde lucu atau dikenal orang sedikit tapi lucu? Beta mending lucu sih. Tapi dikenal sedikit orang. Sonde harus semua orang kenal beta, yang penting beta lucu. Bisa tampil memuaskan, karena itu lagi-lagi kembali berkarya to, mau berkarya sonde harus, sonde harus. Karena kan tujuannya tu kan lucu, dari stand up comedy tu lucu. Kalau misalnya nanti lu terkenal, ya itu efek samping aja, efek samping. Kalau menurut kaka, komika di Kupang, kaka mungkin kenal-kenal lah. Komika siapa yang dia su terkenal tapi sonde lucu? Oh ya, ada lagi. Beta kalau sebut nama ni masalah ke sana. Nanti dong bip, nanti dong bip. Ada, pokoknya itu kaka nyong yang selalu pake topi Bonanza tu. Topi Bonanza? Aduh, usia lagi. Bonanza itu topi apa? Topi koboi. Topi koboi. Oh, ini. Nah, itu dia. Itu dia. Maksudnya dia terkenal, dia terkenal, tapi kalau memang komika yang sonde terkenal, underground, tapi lucu. Donny NS. Donny NS. Itu. Ini jujur-jujur sa, Donny NS. Donny NS sonde terkenal, terkenal, kaks. Berapa kali orang lewat sini togor tarus na. Donny. Oh, lu terkenal di kalangan tukang ojek dulu. Ya, karena beta tu ini jujur untuk Grab di Kupang beta yang kasi masuk pertama kali. Tolong ini klip e. Mention Grab Kupang. Mati. Bagus, bagus. Saya cinta Grab. Bagus. Berarti tadi itu su menjawab sih katong pertanyaan kayak ini apa, kaka lebih memilih dikenal banyak orang atau? Ya, beta lebih pilih beta jadi lucu daripada apa dikenal. Tanya yang Bapak Viko, ya, ya, tidak, tidak. Makanya tetap berkarya di dunia komedi, begitu. Sonde harus langsung yang dikenal. Meski kaka su banyak panggung di luar dan kalau mau, maksudnya, kalau mau terkenal sa mungkin su banyak hal yang kaka buat kayak gitu. Iya, mungkin kalau mau terkenal sekarang beta su naik sarjana teknik, beta su DO tu, karena lebih fokus stand up to. Oh, kaka sarjana teknik? Sarjana teknik. Anjay, seniorku. Karena karjaku, aduh, karjaku. Siap. Tapi beda, tapi botak ya? Jangan, Bos. Maunya memang senior, tapi katong beda kampus, Bos. Anak komunikasi tidak relate. Aduh, saya tidak tahu. Saya masuk awal dalam kondisi gondrong, Bos. Tidak botak. Segondrong apa? Rambut panjang. Begitu, enak, Cok. Komunikasi bebas, Bos. Bukan, satu kelaparan. Makan, makan, makan. Di Larantuka sana, babi tadi memang lari, nah, son makan apa-apa. Ya. Katong ini acara malam pasang tenda dan di besok acara tu, katong full jagong titi. Memang jujur, full jagong titi. Taruh di teh. Ya, jagong titi, kopi hitam dan Rastel. Kaka tau roko Rastel ko sonde? Ini rokok-rokok ilegal. Ilegal Larantuka dong. Ya, tapi kayak biasa katong podcast ni, Kaks, ada katong di ini, katong su maso di segmen-segmen terakhir memang katong, di segmen ini ni, katong biasanya suka ada segmen yang katong buat, ada segmen yang katong buat tu kayak ini apa, di akhir tu katong bahas tentang headline-headline yang lagi viral di Kupang. Oh, kebetulan. Beta kan kerja di media juga to. Oh, betul. Kaka yang upload ini to. Iya, beta upload. Sonde hanya di Kupang, di NTT lah gitu. Oke deh. Hal-hal yang lagi viral-viral. Contohnya, Viko, headline pertama apa tu, Viko? Guru diduga cabuli siswi SD di Sabu. Waduh. Kira-kira dia sedikit. Kalau di Soe ada Guruku Sayang, di Sabu ada cabul. No. Cabul. Guruku Sayang bukan Soe, Cok. Oh? Lelogama dia. Dikit, dikit, dikit. Santang, Cok. Arah sana lah semua. Eh, son tau le di mana? Ini orang marah, ini orang marah ni, sumpah. Karena tu, karena itu tu masuk dalam apa, relasi kuasa. Dia memanfaatkan dia punya kekuasaan. Bahasa tinggi, bahasa tinggi, bale. Dia memanfaatkan dia punya kuasa di situ sebagai guru untuk membuat tindakan-tindakan yang tidak Tidak. Ini guru SD. Guru SD. Bahwa dia punya korban tu kayak kelas 6. Iya. Di tuannya. Mau ujian lai. Oh ya, saya sudah. Ujian lai. Aduh, aduh. Anjing satu ini, laki-laki bejat. Sekali orang mau ujian gitu. Mungkin karena dia merasa dia tu dihormati di situ, jadi apa pun yang dia minta, apa pun yang dia ini buat ni, ini siswa mungkin jadi. Makanya itu sih, beta ju agak kurang sepakat dengan kayak, kalau hargai, hargai beda dengan kayak apa dia pu nama? Menyembah. Sampe sekarang tu katong, dulu deh, be masih SD, katong masih SD tu, apalagi kalo di kampung, kayak suka apa, kayak katong su didoktrin bahwa harus kayak hormat guru sekali. Hormat sehormat-hormatnya. Ya. Padahal banyak guru yang buat tindakan yang harusnya bisa katong bahwa itu sonde benar, itu di momen-momen tertentu sonde benar. Kayak gitu. Kayak ini nih. Dia ini, dia guru mungkin tak ini. Kenapa begitu, Doni? Lanjut dulu. Lanjut, Bos. Maksudnya ini, apa, ini. Ini son bisa tektokan yang enak begitu ko, sumpah. Sonde bisa, Kak. Ini sih, ini mungkin susah. Dia sulit untuk ungkapkan ini, akhirnya ya sudah guru. Dia kan takut to, iya to, gara-gara itu tekanan. Ancaman atau apa. Menurut kak, karmana? Ancam karmana tu? Inae. Gokil, mesin punchline. Yes, yes, yes. Tapi itu semuanya kayak, katong mau, apa ya, saat katong punya posisi yang lebih tinggi di atas seseorang tu, katong jangan semena-mena dengan orang yang di bawah katong. Contohnya kayak dia tu guru murid, dia kayak buat kayak semena-mena. Waka, waka, eh. Maaf, teman-teman, musim Piala Dunia, teman-teman, maafkan saya, maafkan saya. Aduh, karmana menurut kaka tentang itu? Kalau menurut beta, ini tu sebenarnya hal yang harus katong punya sistem perbaiki. Hubungan antara guru dan murid tu harusnya diluruskan karmana, harusnya enaknya tu karmana tu. Kayak, kadang-kadang son ada batas juga sih guru dengan murid tu, kayak, "Lu nanti sore pi di bapak pung rumah suruh angkat air." Itu pernah. Oh, beta pernah. Beta tu pernah pi kas makan guru pung babi. Maksudnya tu, itu tu terlalu son ada batas tu, gitu. Itu sama kayak ini. Pulang sekolah jam 3 sore kembali di sekolah ko cungkil kelapa kasi. Iya, sekarang son jadi budak. Beta son sampe begitu, cok. Beta, tapi makanya itu yang dia bilang sekarang banyak. Tapi ya, kan son bisa tolak. Oh, mungkin. Dan mungkin karena apa, orang tua pun merasa itu kayak bagian dari pendidikan. Ah, kayak sudah, son apa ini, menghargai guru son masalah, kayak begitu. Akhirnya dibiarkan sa. Tapi tidak jadi budak guru juga dong. Ya, betul. Terakhir kan bisa berujung ke ini. Iya. Tapi itu, Viko, dari kas makan babi tu yang buat lu sampe sekarang begini, Viko. Dari babi. Coba itu lu kas makan babi, sapi. Viko aritmatika kurang jago, tapi kalau urusan babi, Viko jago, bos. Sumpah. Cungkil kalapa, iris batang pisang, beta bisa. Viko pung nilai yang di transkrip ijazah tu 0 semua. Hanya ada. Tapi ekstrakurikuler 100. Itu tu kupas kalapa, kasi makan babi, itu tu. Deng kas makan ikan koi. Wah. Oh, Cina. Cina. Waduh, headline berikut apa, Pak Doni? Sorry. Kenapa di beta yang berat, kenapa di Doni pas yang lucu? Sebelum baca, beta harus ketawain do. NTT masuk 10 besar provinsi paling banyak ikut arisan, cok. Pantas ke arisan Trans 7 tu cuma orang Jawa sa. Tapi kalo arisan keluarga, katong orang timur paling banyak. Itu menandakan apa, Viko? Menandakan Badan Pusat Statistik son ada liat survei lain ko, kenapa harus ini? Kenapa survei orang arisan? Oh, sonde, mungkin itu berdampak di ekonomi, perputaran ekonomi di masyarakat. Tapi tau sonde, arisan tu sebenarnya judi yang legal. Betul. Judi yang legal. Beta setuju itu. Kenapa tu? Dia ni judi yang punya, apa ya, punya celah untuk tidak disebut judi. Dia punya celah apa tu? Jadi begini, kalo judi, lu bosong pernah judi ko son? Pernah lah tipis-tipis. Judi itu kan selalu ada kemungkinan satu orang dapat lebih dari satu kali. Iya. Arisan kan sonde begitu. Oh, iya. Semua pasti dapat, tapi waktunya tu sonde harus, sonde sama begitu. Kecuali pas dia butuh sa. Distribusinya tu merata. Dan diundi, pake diundi. Jadi ya sudah, untung-untungan. Kecuali lu minta keluarga. Ada butuh kage. Bisa ko beta duluan itu. Ada begini-begini dia. Nanti ini minggu depan beta. Nanti bulan depan ju beta. Satu kali sa. Memang gitu. Terus nih. Jadi itu sebenarnya arisan tu sebenarnya hal yang, kalo menurut beta tu hal yang bikin tongkrongan biar sonde kosong. Ya. Jadi dong nongkrong-nongkrong daripada kosong, apa ni? Bermanfaat ya buat arisan. Tapi kalo judi kena tangkap. Betul. Iyo. Tapi menurut beta itu satu hal untuk mempererat katong punya kekeluargaan le begitu. Betul. Tapi kadang-kadang kekeluargaan putus gara-gara arisan. Betul, kecuali kayak ada yang ikut dapat langsung keluar. Itu memang salah. Memang kan brengsek. Itu memang dia keluarga tapi keluarga jauh. Kayak dia ini ponakan dari Teo barapa banyak dah. Dia ikut arisan tu karena memang kepepet. Orang lain tu kan ikut arisan untuk nongkrong, untuk memperkenalkan. Memang dia tu mata pencaharian di arisan. Tuh, dia pi arisan di satu, di kelompok satu, dapa barenti pindah kelompok satu. Jadi kalo dapa di kelompok satu le? Pindah dua. Karmana kaka tadi? Jadi KTP itu dia pung pekerjaan apa? Pekerjaan anggota arisan. Oke, Miko, headline yang ketiga, Kak Rici, boleh tolong baca ko? Oke, oh, ini kemarin nih, kemarin hari Minggu lalu ko? Minggu lalu, minggu lalu, minggu lalu. Duel gara-gara cewek sampe bawa senjata tajam. Yesus. Itu dia siap memang tujuan pi babunu sa. Aduh. Tapi ini nih, kenapa? Karena kayaknya kok kena, ini kan kena tolak to? Sonde, ini ni, beta kemarin baca, beta baca dia pung kronologi. Ini ni kan pastinya di NTT Update, ah. Ini ribut di NTT Update. Dia pung kronologi tu, dong ada di dia pung malamnya kan dong posting masih abu tu, belum tau kenapa. Dong hanya kasi naik dia video, tapi pokoknya ada orang batikam. Ha, besoknya atau 2 hari kemudian baru dong kasi naik dia pung kronologi. Oh. Jadi kayak ini apa, si pelaku ni pi cari dia pung nona yang tinggal di sekitar lokasi TKP itu. Oh, dong ni bukan nongkrong di Osten. Bukan. Oh, memang tinggal hanya dekat Osten. Tinggal dekat Osten. Astaga, pikir ini orang yang berkelas. Semoga sonde salah, kalo saya salah beta penjara ni. Iya. Nongkrong di Osten. Tapi beta, jadi ini, dia tinggal dekat Osten, kos mungkin, kalo sonde salah kos. Trus, si pelaku ini pi mau cari dia pung nona, dia tanya di orang lain yang ada di situ, tanya, "Ada ko sonde ini?" Si ini orang ini jawab son ada. Jawab son ada. Dia merasa kalo ini orang tipu. Akhirnya cekcok, bakalai, bakalai sampe berujung dong sampe di Osten itu. Karena orang liat to, liat satu pi babantu, pi babantu, mungkin dia rasa su banyak yang datang bantu, piso. Oh, gitu. Dia kira mau babantu bamasak di pesta. Saya bawa piso. Baru dia piso, piso tu yang piso potong daging yang lebar tu. Iya. Kalo piso tau itu. Kan beta tau dia baju biru sa. Oh. Dia pung piso waktu itu dia bungkus deng koran ko son. Kan orang mau bantu-bantu bagitu. Oh, dia bungkus deng koran. Dia datang tu piso, piso. Itu, orang mau bantu potong daging bagitu. Dia punya koran tu yang ini kagak lagi. 2019 tu. Deng piso pung ujung tu su ada tusuk bawang merah tu. Waduh. Masa son tau itu? Itu tu dia punya hack untuk katong kupas bawang, mata sonde pedis. Iya, itu mantap. Itu biar mau dekat begitu su akan pedis. Kalo dekat sampe dalam mata, pedis-pedis. Kalo potong. Tetap sonde sebelum dong cabut itu. Ayo pulang cabut tu baru. Berdarah. Dia pedis datang tu, wah, hoi. Tapi itu ya, itu berarti gara-gara perempuan. Iya. Kenapa bosong harus sampe segitunya kalo masalah perempuan? Maksudnya, sudah, kalo ditolak, ditolak saja gitu. Bos, tapi wih, tolak apa yang ko, wah, kuat sekali tolaknya, cok. Oke deh, oke deh, oke deh. Lain kali kalo son dapat punchline, tau siapa bunyi. Anjing, gitu ya. Oh, siap, siap, siap. Lanjut, kita makan dulu. Ini ada dari Panik. Panik, Panik. Panik Street and Food. Meskipun be su kenyang, be tetap bisa makan ini sih, karena enak. Enak, enak. Enak, enak, enak. Dia ini ringan di tenggorokan, nyaman di lambung. Itu Kristalin, cok. Oke. Makasih ya. Apa tadi? Panik, Panik, Panik. Karmana dia pung, karmana? Panik karmana? Sudah tadi, Panik tadi, sudah, sudah. Apa itu? Saking banyaknya dia punya menu, katong harus liat sini, cok. Berarti kalo katong pi nongkrong di Panik tu katong sonde ini apa? Sonde takut ke bosan deng satu menu. Ya. Karena banyak menu. Contohnya dia punya minuman ini yang be minum ini adalah ini vanilla latte. Tadi su bilang benar, cok. Ternyata betul vanilla latte, cok. Kalo be punya? Lu punya ini Kapal Api. Panik sonde jual itu, cok. Lu punya tu ini ni? Hazelnut, hazelnut. Salah. Ko? Ini ice coklat. Salah. Hanya dua sa ni, Viko. Oh. Lu salah-salah terus, dia son abis ni. Oh iya, hazelnut yang warna kayak ini yang sana tu. Ice coklat, ice coklat. Ini taro dan juga ini adalah ini Real Madrid. Dia putih, Bos. Boleh ko, Bos? Boleh. Boleh, boleh. Adalah cookies and cream. Itu berarti bukan Oreo. Cookies and cream tu Oreo. Tapi kalau ini ni, dia kayak, mungkin ada yang lain, dong hanya sekedar warna sa yang coklat, tapi dia pung rasa sonde terlalu, ini dia pung coklat terlalu nendang. Yes. Wuhu. Karmana tu dia pung nendang tu? Wah. Enak e. Di sini bisa punchline, punchline. Dan di Panix tu bukan cuma ada ini sa, Bos. Tersedia terlalu sangat banyak. Nanti dia punya ini daftar menu kan taruh sini kan kami tik. Repot sumpah. Enak, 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 enak. Dia punya IG ada Panix Street Food and Drink. Juga dia punya TikTok ada Panix 028. Kenapa dia 028? Kenapa tu? Karena dia dari Palapa. Kok begitu? Iya, ini nomor untuk Palapa pun 028. Ah, sudahlah. Tapi begitu ya. Kak Rici. Kenapa Kak Rici yang mulai? Kenapa Kak Rici yang tapi begitu? Basong dua ni teknik jelek sekali, man. Terlalu MC, terlalu host. Be baru sadar ternyata basong dua ni su berapa episode ini, berapa? Ini su ke-8. Tidak kompak sekali. Iya, memang temanya begitu. Temanya. Tapi maksudnya begini, beta ni datang sini ni mau evaluasi basong dua. Ah, coba, coba, coba. Kalau misalnya basong dua lucu sekali, ke depan-depannya tu kalau open mic basong dua MC. Iya. Tapi sepertinya open mic tahun depan sa, baru basong dua MC. Belum, chemistry belum dapat. Tapi Vian senang yang begini. Rate dari yang kemarin ini, Viko MC deng Imel berapa, Kak? Hah? Rate Viko kemarin MC di bawah. 5 sih. 5 dari 1000? 5, adi, lu ni terlalu jahat deng kawan juga lu. 5 dari 10? 5 dari 10. Karena waktu itu banyak faktor yang bikin Viko agak kurang sih. Faktor pertama? Faktor pertama, stand up ngebom. Be su bilang to? Oh, lu ngebom terus? Su bilang to? Yo, abang. Pas stand up boom dia kemarin. Yo. Lu ni memang. Kedua adalah. Apa itu ngebom? Kriminalisme terus, cok. Apa itu ngebom? Son tau, be son pernah ngebom, cok. Menurut kaka, katong ada pertanyaan. Sorry, anjing, sabar e. Son pernah ngebom. Lu pulang dari apa kemarin yang di Lasiana tu? Lako. Yang reuni, Ini reuni. Reuni administrasi bisnis Undana. S2. S2, administrasi bisnis. Apa yang lu ajak beta waktu di Kopi Sa? Menyanyi lagu Manusia Bodoh. Karena apa itu? Karena ini saya bodok. Anjing, stand up di depan bapak-bapak. Ya, pi lu pung jadi tentara, jadi kursi patah, orang son pake, bos. Ini terlalu internal, orang luar son. Kalau mau tahu Doni punya jokes. Yes, datang di Lucu Mati 5, teman-teman. Doni headliner, toh? Tidak, tidak. Doni main setelah Mawar. Karena main dari Mawar. Yang begitu bukan sih, bukan tu. Di aman, di sini aman. Jangan, Viko, ko main ni, main yang ini, main begini toh. Iya. Waduh, jorok. Astagfirullahaladzim. Ya, kembali ke topik. Ada pertanyaan buat kaka. Menurut kaka, manusia paling lucu itu seperti apa? Bukan siapa e, seperti apa? Seperti apa? Rambut keriting panjang pake topi koboi. Atau kayak yang. Maksudnya begini ya, lucu tu lucu natural, bukan yang di-download, kawan. Wah. Apakah dia pake baju hitam, celana panjang, celana biru, dan topi di sini? Siapa tu? Lanjut. Menurut kaka? Kalo beta tu, menurut beta, manusia yang paling lucu itu adalah manusia yang su bisa ketawa dia pung diri sendiri. Oh. Untuk pertanyaan terakhir sebelum katong tutup katong punya acara. Oh, su mau habis ni. Ya. Karena sonde terasa e, kaka. Iya sih. Karena katong di sini. Terasa sekali sih. Beta datang di sini tadi masih kosong loh. Ini host brengsek dua ni suka terlambat. Apa dia punya pertanyaan penutup untuk Kak Rici sebelum katong tutup ini? Sabar, ini menurut bosong saat ini manusia lebih sibuk mencari perhatian atau mencari penghargaan? Ini kayaknya kembali dari katong punya pembahasan awal tu. Awal tadi, ya. Pertanyaan terakhir, kesimpulan ini. Menurut Kak Rici, orang sekarang itu lebih mencari perhatian atau penghargaan? Kayaknya caper sih. Caper lebih banyak. Caper, banyak orang yang caper sih. Bisa dilihat kalo bosong nonton konten-konten di TikTok tu, kayaknya orang caper semua tu, kayak orang yang bikin konten aneh-aneh. Maksudnya, untuk apa lu bikin konten aneh-aneh begitu tu? Yang normal-normal sih, maksudnya kayak banyak-banyak omong-omong hal-hal yang yang sensitif, yang sonde bisa diterima semua orang. Iyo, iyo, itu kan caper sekali to, begitu. Contohnya Viko karmana, hal sensitif yang sonde diterima semua orang tu? Ada konten kreator yang bahas dia pung konten tentang makan Softex. Ya, astagfirullahaladzim. Tapi itu ko sonde. Maunya kayak suruh dia cari sponsor saja biar panik sponsor dia, cok. Yo, supaya makan makanan yang enak. Makan makanan yang enak, kayak panik su punya roti tiramisu ni enak sekali, nah. Oke, beta ju buka. Kayak panik punya roti sosis dan abon. Enak. Eh, brengsek, makan tu ini bukan Softex, goblok. Gimana sih? Ya, ada konten kreator yang sempat dia pung konten. Untuk apa dia makan Softex kira-kira? Beta ju su lupa, su lama ju dia pung konteks. Tapi itu dari mana tu? Ada Kupang. Oh, tapi sudahlah, maunya dia mungkin su lama ju di sana. Mungkin awal-awal dia mencari, dia mau cari nama atau cari perhatian mungkin. Tapi dia su besar sekarang ju, orang su banyak tau dia. Intinya tu, teman-teman tu kalo mau berkarya, jangan cari untuk terkenal. Ya. Jangan cari, berkarya sa, apa pun itu. Memang yang namanya orang berkarya ada dia punya jelek, ada dia punya kritik. Tapi harusnya bosong bisa jadikan kritik tu pelajaran, gitu. Bukan kayak orang ketika kritik kayak, "Ais, bacot, ais, memang susah sa," begitu. Contohnya kan dong punya komen-komen di TikTok tu, jadikan itu sebagai batu loncatan, Viko. Weh, hanya bosong dua pung batu loncatan ke pung besar le, sumpah. Katong dua batu loncatan ini, katong, beta loncat di sini, dong loncat di sini. Memang beda. Memang beda sih. Akan ketemu di tengah-tengah sini. Asik. Itu di mana? Dipertemukan oleh Tuhan. Oh, di Rote. Yerusalem Baru. Aduh, itu saja. Teman-teman, berkarya sebaik mungkin. Intinya jangan merusak diri sendiri untuk bosong pung karya dinikmati orang lain. Betul, kalau bisa berkarya tu jangan merugikan diri sendiri dan orang lain. Makanya hasilkan sa karya yang memang bisa dinikmati, bisa diterima semua orang. Sonde perlu harus yang mau cepat-cepat naik. Ya, iyo, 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 iyo. Terlalu kejar orang respon harus. Karena, bos, pohon yang tinggi tapi dia akar sonde kuat, cepat jatuh. Asik, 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 asik. Bilang cakep, itu pantun. Oh, cakep. Cakep. Tempeleng dulu. Cakep. Tapi pohon yang akarnya kuat, baru tinggi, sonde akan jatuh, bos. Kecuali orang sensor. Wah, itulah. Bos, pantun ada rima, bos. Masa lupa rima, bos? Itu dia, terima kasih, teman-teman. Tolong basong dua, ini ya, besar nih. Tolong lain kali tu datang agak duluan. Tektokan-tektokan dulu ya. Soalnya beta ini dari abang-abang nih, dari abang-abang nih, kalo kasi petua tu tolong datang agak sedu. Soalnya beta tektokan doni kasi patah terus. Dari tadi kaka su liat to. Soalnya memang belum tektokan agak kurang. Soalnya beta hanya mau sekedar mau respon sa, tapi kenapa harusnya dia katawa sa. Oke deh, itu dia. Terima kasih teman-teman sudah nonton podcast Pagar Besi. Kita ucapkan juga terima kasih untuk sponsor, ada Panik Street Food and Drink. Enak sekali nih. Enak sekali. Ada sponsor dari Flobamora Comedy Club, datangkan bintang tamu. Thank you. Sonde kasi produk, tapi dia kasi orang. Ya, ya. Orang ini termasuk produk atau sonde? Hah? Orang ini termasuk produk atau sonde? Orang ini hanya untuk bawa produk. Produknya adalah I Lucu Mati Lima. Oh, iya. Iya. I Lucu Mati Lima bisa beli dia pung tiket, bisa DM di IG flobamora.comedyclub. Dia pung harga untuk sekarang masih 30.000. Ya. Ya. Jadi untuk teman-teman cepat-cepat beli. Karena katong ada bintang tamu. Langsung katong datangkan dari Merkurius. Siapa dia? Theo Sabaan. Itu ada orang nama begitu, Cok. Ada. Udah tersinggung. Nanti bip saya, bos. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Kak Riki, terima kasih banyak. Terima kasih banyak, teman-teman. Baca dulu, Pak. Karena tidak semua yang terlihat bernilai dan tidak semua yang bernilai harus terlihat. Asik, asik, mantap. Beta ulang liat kamera. Mantap. Karena tidak semua yang terlihat bernilai dan tidak semua yang bernilai itu terlihat. Wah. Mantap. Bosong pung kreatif ni pintar ya. Iya. Memang host yang idiot ni memang, sumpah ni. Oke deh, terima kasih teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Betul. Oke, teman-teman, sekian. Sampai jumpa lagi di podcast Pagar Besi. Orang Pagar. Yeay. Terima kasih, teman-teman. Terima kasih. Terima kasih.